na baca bismillah. Hikayat bahwasanya syaitan gemuk berjumpa dengan syaitan kurus. Cerita inoe, syaitan teumbon meureumpok ngon syaitan peujuet ruet. Ka. Maka berkata syaitan gemuk bagi yang kurus. Ikheun lé syaitan teumbon bak syaitan nyang peujuet. Mengapa engkau jadi kelakuan itu, kelakuan ini? Mengapa engkau jadi kelakuan ini? Pakon lagèe nyan kah? Peujuet ruet kau, lé peujuet ruet lom. Ha, lagèe han sép gizi. Han sép gizi. Katanya, iseuôt syaitan nyang peujuet bunoe. Karena mengerasi atasku oleh seorang laki-laki, apabila ia masuk ke rumahnya berkata, "Bismillahirrahmanirrahim." Dan apabila ia keluar, ia berkata, "Bismillah." Dan apabila memakan, berkata, "Bismillah." Dan apabila meminum, berkata, "Bismillah." Demikian lagi, maka aku lari daripadanya. Ha. Ureueng teupeue ilôn kujak sajan kawan ureueng. Hôi tajok ikheun bismillah, droe hana rumpok sapeue. Lam rumoh hana rumpok tamong, makanan hana rumpok pajoh, ie hana rumpok jieb. Mandum ikheun bismillah. Ka lagèe nyoe, hana giti. Jadi, meunyoe geutanyoe tabaca bismillah, nyan syaitan geutanyoe han sép gizi. Watèe han sép gizi syaitan, ék daya tanyoe. Ho tujuan ni. Watèe han sép gizi syaitan, ék daya geutanyoe. Nyang keujeuet ureueng kayém baca bismillah, mungkin terlepas daripada godaan dan daya syaitan. Karena syaitan ka han sép gizi. Ka han sép gizi, han sép gizi. Nyan alasan. Mengerasi atasku oleh seorang laki-laki, apabila ia masuk ke rumahnya berkata, "Bismillahirrahmanirrahim," keluar rumah berkata, "Bismillahirrahmanirrahim," watèe neuk pajoh bu ikheun bismillah, watèe neuk jieb bismillah. Demikian lagi, maka aku lari daripadanya. Ka keuh hana ék udang lé nyang keuh peujuet that lagèe nyoe. Kemudian berkata syaitan yang kurus bagi yang gemuk. Mai tanyong lé nyang peujuet nyan. Bak ureueng, bak syaitan dia pun, "Betapa hal kamu kulihat akan dikau di dalam kelakuan yang elok." Ha. Betapa hal kamu, pakiban keadaan gata. Aku lihat akan dikau, kukalon droe keuh dalam kelakuan yang elok, gèt that gèt lagèe teumbon keuh. Kiban droe keuh teuma, gèt that teumbon. Ilôn nyoe lagèe nyoe keujadian keu peujuet droe, bukan gèt that teumbon. Katanya, seuôt syaitan nyang teumbon bunoe. Karena aku mengerasi akan seorang laki-laki. Droe ku ék peutalo ureueng, kah ék peutalo kah lé ureueng. Syaitan jih bunoe talo ngon ureueng. Syaitan nyoe ék peutalo ureueng. Aku mengerasi akan seorang laki-laki, apabila ia masuk ke rumahnya, tiada berkata bismillah. Kupeungeut di, bèk kakheun bismillah. Ha, ikheun. Dan apabila memakan atau minum dan lainnya, tiada berkata ia. Tiada berkata akan dia. Hana ikheun bismillah, peue pajoh hana ikheun bismillah, peue jieb hana ikheun bismillah. Trok bak jimak peurumoh hana ikheun bismillah. Maka aku sekutu akan dia. Pane na lôn kon kongsi ngon jih ju. Peue pajoh jih, pajoh ilôn. Peue jieb jih, jieb ilôn, peue jimak jih, nyan kujimak ilôn. Dua boh peurumoh jih, dua boh peurumoh lôn. Ha. Bagi han teumbon tu, bagi ban han tu, bagi ban han teumbon. Jadi, jinoe syaitan nyang ék peutalo geutanyoe lé syaitan, ngon syaitan nyang ék tapeutalo syaitan lé geutanyoe. Syaitan nyang ék tapeutalo syaitan tanyoe, nyan keuh geutanyoe nyang sering tabaca bismillah. Syaitan nyang ék peutalo geutanyoe lé syaitan, nyoe syaitan nyang geutanyoe nyang jareueng tabaca bismillah, sehingga syaitan geutanyoe teumbon dan meukunsi ngon geutanyoe peue-peue nyang tapajoh geutanyoe pada sekaliannya. Aku sekutu akan dia pada sekaliannya, dan aku naik di atas tungkuknya seperti binatang. Dalam arti jih kupeugah lagèe kuda, kupeugah lé ureueng. Meunyoe ureueng ék teuh rhueng kuda, ilôn ku ék teuh rhueng jih, jak-jak awai galak ku. Kuimè droe ku bak jih, tak teumbon, imè cit. Nyan keuh syaitan teumbon. Nanti inoe hikmah nyang tacok geutanyoe lé geutanyoe nyang bahwa meunyoe geutanyoe tuwoe le-le that hana tabaca bismillah, berarti geutanyoe tapeutumbôh syaitan dan geutanyoe tameukongsi ngon syaitan, sehingga beurkah bak akibat geutanyoe ukeue, baik bak harta ataupun bak aneuk, kureueng, yaitu hana keubaikan. Geutanyoe meulindong bak Allah supaya geutanyoe beuseuring tabaca bismillah.